Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size görmüş olduğunuz bu tokanın yapım aşamalarını göstereceğim. Haydi başlayalım. Örgü tokalarımız için yün ip, şöyle demir toka ve 2 milim tığ kullanıyoruz. Başlangıçta bir tane kilit zincir çekiyoruz ve tokamızı alıyoruz. Bakın şu noktadan başlıyoruz. Burada kilit zincirimizi çekmiştik. Burada hemen bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra şu arada zincir çekiyoruz. Bakın şöyle 3 zincir yeterli oluyor. Ve hemen karşı tarafa atlayarak burada sık iğneler yapıyoruz. Bu şekilde sık iğneyi tamamlıyoruz ve şurada ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz. Tokamın sonuna kadar yaptığım sık iğnelerim bitti. Bakın bu şekilde. Şimdi başlangıçta yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi buradan kesiyorum. Tokamın başlangıcı bitmiş oldu. Tokalarımızı bu şekilde yaptıktan sonra şimdi üzerinin çiçeğine geçelim. Bunun için bakın şu şekilde bir sihirli halka yapıyorum. Ve bu sihirli halkanın içinden şekilde geçerek burada 3 tane zincir çekiyorum. Ve bu sihirli halkanın içine zincirle birlikte 10 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve her bir trabzanın arasına bir zincir çekiyorum. Ve buraya 9 tane trabzan yapıyorum. 3 4 Bu şekilde 9 trabzan yaptıktan sonra bakın zincirimizle birlikte 10 tane olmuş oluyor ve sihirli halkamızı çekiyoruz. Ve tekrar arada bir zincir çekiyoruz ve başlangıçta çektiğimiz zincirin tepesine batarak ilmek kaydırmayla birleştiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz. İpimizi burada kesiyoruz. Bakın tüm sihirli halka videolarında söylediğim gibi bu sihirli halkada çekip daralttığımız ipi muhakkak şurada sabitlemeliyiz. Yoksa bu ipimiz açılır ve örgümüz sökülür. Bunun için bakın şöyle tığımızı herhangi bir noktaya batırıyoruz. Örgümüzün tersinden batırıyoruz. İpimizi geçirip şurada bir ilmekle ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra bunu birkaç kere yürüttükten sonra
kesiyoruz ve bu şekilde sihirli halkamızın açılmasını engellemiş oluyoruz. Şimdi ikinci sıraya geçelim. İkinci sıra için farklı bir renk ipimizi alıyoruz ve başlangıçta tekrar bir tane kilit zincir çekiyoruz. Şimdi benim bu tığım, bakın, şu demirlerin arasına çok girip çıktığı için şöyle biraz örmesi zor oluyor. Ben diğer tığımı alacağım. Kilit zincir yaptıktan sonra tekrar bakın şuradaki herhangi bir boşluğa batıyoruz ve burada 2 zincir çekiyoruz. 1 2 ve hemen aynı boşluğa 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1 2 3 ve 4. Bakın zincirle birlikte 5 tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi şuradaki başlangıçta yaptığım, bakın şu 2 tane zincirin şu boşluğuna batıyorum ve ilmeğimi bu boşluktan çıkarıyorum ve burada tekrar 2 tane zincir çekiyorum ve hemen sıradaki, bakın, boşluğa batarak ilmek kaydırıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve aynı noktaya tekrar 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tekrar bakın şu başlangıçta yaptığım 2 tane zincirin boşluğuna batarak ilmeğimi buradan çıkarıyorum. Ve bunu burada hafif sıkıştırarak 2 zincir çekiyorum ve hemen yanındaki boşluğa batırıp ilmek kaydırıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve aynı şekilde tüm sırayı tamamlıyorum. Sıra sonuna geldiğimizde bakın bu şekilde tekrar son kapatmayı yaptıktan sonra 2 zincir çekiyoruz ve hemen yandaki boşluğa batarak ilmek kaydırmayla birleştirip bir zincir çekip buradan ipimizi kesiyoruz. Daha sonra kestiğimiz ipi gizliyoruz. Bakın şu ördüğümüz toka demirinin üstüne istersek dikiyoruz şu şekilde ya da istersek sıcak silikonla yapıştırıyoruz. Bu şekilde tokamız bitmiş oldu. Bu şekilde silikonlarımızı sıkalım. Tokamızı yapıştıralım. Bakın bu şekilde güzel bir tokamız olmuş oldu. Siz de istediğiniz renklerde, istediğiniz şekillerde tokalar yapabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.